A men fakkun auchea ach sipwe akkanneani kapasen Kot, iwe pwan studyni kapasen Kot. Pun ekkei ru mettoch mi wor sokkofesenin, anneani me studyni kapasen Kot. Konfen sopun 119, verse 130, iei met a apasa. Era, nupwen a suk ngenikem masouen om kewe kapas, a wor saram. Amen. A ngeni ekkewe chon wewe mang tipachem. Ese kuna. Era, nupwen a suk ngenikich masouen an Kot kapas, a wor saram. A ngeni ekkewe chon wewe mang tipachem. Konfen 119 wokisin 105, iei met a pwan apasa, era, om kapas eu nam a aiti ngeniei ia upwe ipweno ie, a pwan asarama anei. Amen. Praise the Lord. Iei popun a men auchea ach sipwe akkanneani kapasen Kot, studyni kapasen Kot.